Hai, hai, hai. Bondia, telespetadores no mós ouvintes Rádiu Televizaun Timor-Leste. Ksolok fila hikas ba maluk ita-boot sira hotu iha programa Kafé Dadeer ba edisaun ohin nian, ho ha'u-nia Dia Fátima. Sin, no mós ho ha'u ita-boot sira belun Pepe Rego. Ya. Ksolok tebes iha loron tersa-feira ohin nian ami iha nafatin atu halibur ita-boot sira hotu iha televizaun nia oin no mós iha rádiu ninia futar tilun, hodi akompaña programa Kafé Dadeer husi oras ida-ne'e to'o remata. Loos, ne'ebé hanesan baibain ne'e ka lae, Pepe, durante oras ida ba oin, iha segmentu por segmentu, ita rua sei hada'et informasaun lubuk ida ba ita-nia maluk ouvintes no mós telespetadores sira iha dadeer furak ida-ne'e. Sin, belun Nídia, oinsá kondisaun no novidades ba ohin loron? Espera katak ita-boot di'ak hela loos ka lae? Sin, grasas a Deus di'ak loos, di'ak ho mean han raan ne'e, ne'e ka lae, ohin loron dadeer kentura, ya. Halo ema hotu-hotu ne'ebé mak akompaña sente katak sira iha uma mós ho haksolok ho han raan ne'e. Labele han raan dadeer, tenke hemu kafé mak dadeer. Loos, maibé ohin loron kafé la iha meza. Loos. Tanba ita-nia Carminda Boiada sei on the way. Entaun, rádiu ouvintes no mós telespetadores sira hotu, hanesan baibain ita sei fó informasaun ba rádiu ouvintes sira hotu kona-ba informasaun sira husi Jornál Diáriu, no mós sei iha mós reportajen husi Polísia Nasionál Timor-Leste Diresaun Tránzitu. Sin. I alende ne'e mós iha mós informasaun husi Diresaun Meteorolojia no Jeofízika, ba ita-boot sira kona-ba previzaun do tempu. Ya, ikus liu konversa, ne'e ka lae? Ne'ebé Kafé Dadeer idéntiku ho ita-nia konversa bainaka-bainaka sira ne'ebé mak interesante, bainaka sira ne'ebé mak iha esperiénsia, bainaka sira ne'ebé mak bele inspira fila fali ita-nia telespetadores sira hotu ba enerjia pozitivu sira, ba talentu sira ne'ebé mak sira iha. Loos kedan. Tanba ne'e rádiu ouvintes no mós telespetadores ne'ebé akompaña iha uma, ami espera katak ita-boot sira ba loron ohin ho kondisaun no situasaun ne'ebé mak di'ak. Hanesan ita hatene katak oras ne'e daudaun ita nafatin iha pandemia COVID-19 ne'ebé mak iha Timor-Leste ne'ebé númeru aumenta aas, husu ita hotu-hotu atu bele atu nafatin stay home, sira ne'ebé mak iha servisu la'o nafatin tuir regras ne'ebé maka husi MS fó sai ba ita hotu. Sin. Tanba ne'e ita kontinua ho informasaun husi Jornál Diáriu sira, belun Nídia. Iha ne'e iha Diáriu Timor Post ba edisaun ohin nian, terça-feira, dia 5 de janeiro de 2021. Iha ne'e iha headline boot hateten katak, OJE 2021 ladauk iha orden transferénsia. Iha nia subtópiku hateten katak Banku Sentrál Timor-Leste ka BNCTL seidauk simu instrusaun ruma husi Ministériu Finansas atu transfere Orsamentu Jerál Estadu OJE 2021 ho ba iha konta Estadu nian. Iya, tuir fila fali husi Jornál Diáriu Dili Post nian, rádiu ouvintes, reseitas Fundu Petróleu tun maka'as. Oke, sei nafatin iha Diáriu Timor Post iha pájina dahuluk nian, opozisaun kritika Ministra Saúde. Ya, kontinua fila fali husi Jornál Diáriu Dili Post nian, rádiu ouvintes, OJE 2021, BCTL hein pedidu transferénsia husi governu. Oke, ida-ne'e iha Diáriu Dili Post, ita haree fila fali iha Diáriu Timor Post nian. Asaun okupante izolamentu virál iha Facebook. Oh, sutin ba ida. Nafatin ita sei haree iha Diáriu Timor Post nian. Deteta ema na'in-haat ho sintoma COVID-19. Iha ne'e iha subtópiku hateten katak Ministériu Saúde liuhusi pilár ne'ebé servisu iha Ministériu Saúde kontinua deteta tan kazu foun ba pasiente timoroan na'in-haat ho sintoma asintomátiku. Oke. Sei nafatin iha Diáriu Timor Post nian, ita haree iha pájina tolu nian, defeza ho seguransa. PNTL investiga vídeo virál sala izolamentu. Sei nafatin iha pájina daruak nian, Eskola 4 de Setembru fahe formuláriu ba estudante foun. Sin, belun Nídia, tuir fila fali husi Jornál Diáriu Dili Post nian, governu la iha seriedade halo prevensaun COVID-19. Loos, hanesan, ou halo prevensaun ba COVID-19. Loos, Pepe. Hanesan foin lalais mós vídeo ida ne'ebé mak viral loos gele. Vídeo ida ne'ebé mak sira ne'ebé mak izola iha sala izolamentu COVID nian ne'e. Halo vídeo ne'ebé mak viral tebetebes, yang katak abandona hela sira, sin, abandona hela. Maibé ita, depois de ita ne'e nafatin, ita mós nafatin kontinua atu bele mantein nafatin ita-nia an, atu tuir nafatin informasaun ne'ebé mak husi Ministériu de Saúde fó sai katak ita hotu tenke hakmatek iha uma, tenke uza máskara, wainhira atu bá fatin ruma tenke fase liman hela de'it, nune'e para atu bele hamenus moras COVID-19 iha ita-nia rai doben Timor-Leste. Tanba ita hatene katak moras ne'e perigozu duni. La'ós de'it nasaun Timor-Leste mak afeta, maibé nasaun hotu iha mundu ne'e loos gele, ne'ebé la'ós jam buat, moras ida-ne'e, jam moras ida ne'ebé mak ema hanoin, ema boatus oin-oin de'it, jam sira jam ne'ebá polítika, ida ne'ebá mós laiha, ita jam katak se polítika karik, ne'e se nasaun hotu sei la akontese hanesan ne'e, loos gele. Ne'ebé fila fali ba ita ida-idak nia konsiénsia de'it. Konsiénsia atu ita nafatin bele stay safe, loos gele. Entaun, rádiu ouvintes no mós telespetadores sira hotu, oras ne'e informasaun hirak ne'e disponivel ona iha jornál hirak ne'e iha kapitál Dili. Ita-boot sira interesante bele sosa jornál sira-ne'e ho folin baratu de'it, atu bele hetan informasaun kompletu iha jornál hirak ne'e nia laran. Tanba ne'e karik ami-nia belun sira husi Polísia Nasionál Timor-Leste, Diresaun Tránzitu, ne'ebé karik prontu tiha ona iha ne'ebá, ami hakarak atu hato'o de'it tempu ne'e ba ita-boot sira. Halo favór. Di'ak, obrigadu ba belun Pepe ho Nidia iha estúdiu mini muzeu. I dadeer di'ak mós ba maluk telespetadores no ouvintes Rádiu Televizaun Timor-Leste, hamutuk fali ho ami Polísia Nasionál Timor-Leste, husi Diresaun Tránzitu, iha Sentru Operasaun Nasionál Kuartél Jerál Kaikoli Dili. Hanesan baibain ita hotu hatene katak, atividades hotu sentraliza iha kapitál Dili. Tanba ne'e, dala ruma hamosu engarrafamentu no mós asidente tráfiku iha kruzamentu no mós iha rotunda, tanba kondutór balun kondús la ho kuidadu. Di'ak maluk telespetadores no ouvintes Rádiu Televizaun Timor-Leste, tuirmai ita hamutuk bá haree situasaun atuál movimentasaun rodoviária liuhusi kámera CCTV Polísia Nasionál Timor-Leste nian ne'ebé mak ami identifika ona. Di'ak, tuirmai ita bá haree imajen iha terminál Becora. Di'ak maluk telespetadores no ouvintes Rádiu Televizaun Timor-Leste, ita haree diresaun husi terminál Becora ba iha prizaun Becora, no mós husi prizaun Becora atu mai terminál Becora, movimentasaun rodoviária la'o normál. Ita haree mós diresaun husi terminál Becora ba iha Fatu Ahi, no mós husi Fatu Ahi atu tun mai iha terminál Becora, movimentasaun rodoviária la'o normál. I daudaun ne'e mós ita haree iha terminál Becora, ita-nia Polísia Unidade Tránzitu halo hela sinalizasaun ba iha viatura hotu, inklui mós ema la'o ain. Ne'e duni husu ba motorista sira wainhira atu ultrapasa terminál Becora, tenke halai ho velosidade normál, hodi nune'e labele hamosu asidente tráfiku. Di'ak, tuirmai ita hakat ba área kruzamentu Balide. Di'ak maluk telespetadores no ouvintes Rádiu Televizaun Timor-Leste, ita haree diresaun husi kruzamentu Balide ba iha Halilaran, no mós husi Halilaran atu mai iha kruzamentu Balide, movimentasaun rodoviária la'o normál. Ita haree mós diresaun husi kruzamentu Balide ba iha Matadoru, no mós husi Matadoru atu mai iha kruzamentu Balide, movimentasaun rodoviária la'o normál. Ita haree mós diresaun husi kruzamentu Balide ba iha Merkadu Lama, no mós husi Merkadu Lama atu mai iha kruzamentu Balide, movimentasaun rodoviária la'o normál. Ita haree mós diresaun husi kruzamentu Balide ba iha Santa Cruz, no mós husi Santa Cruz atu mai iha kruzamentu Balide, movimentasaun rodoviária ba transporte públiku no mós transporte privadu la'o normál. Di'ak, tuirmai ita hakat ba área kruzamentu Telemor. Di'ak maluk telespetadores no ouvintes Rádiu Televizaun Timor-Leste, ita haree diresaun husi Palásiu Governu nian atu mai iha kruzamentu Telemor, movimentasaun rodoviária la'o normál. Ita haree mós diresaun husi Bidau nian atu mai iha kruzamentu Telemor, movimentasaun rodoviária la'o normál. Ita haree mós diresaun husi kruzamentu Telemor nian ba iha Merkadu Lama, movimentasaun rodoviária la'o normál. Ita haree mós diresaun husi kruzamentu Telemor nian ba iha Justisa, movimentasaun rodoviária la'o normál. I daudaun ne'e mós ita haree iha kruzamentu Telemor, ita-nia polísia unidade tránzitu destaka hela iha kruzamentu Telemor, hodi kontrola movimentasaun rodoviária, inklui mós ema la'o ain. Di'ak, tuirmai ita hakat ba área Delta Hudi laran. Di'ak maluk telespetadores no ouvintes Rádiu Televizaun Timor-Leste, ita haree diresaun husi Delta Hudi laran ba iha Elemloi, no mós husi Elemloi nian atu mai iha Delta Hudi laran, movimentasaun rodoviária la'o normál. Ita haree mós diresaun husi Delta Hudi laran ba iha Fatuhada, no mós husi Fatuhada atu mai iha Delta Hudi laran, movimentasaun rodoviária la'o normál. Ita haree mós diresaun husi Delta Hudi laran ba iha Bairru Pite, no mós husi GAN 45 atu mai iha Delta Hudi laran, movimentasaun rodoviária ba transporte públiku no mós transporte privadu la'o normál. Di'ak, tuirmai ita hakat ba área Rotunda Elemloi. Di'ak maluk telespetadores no ouvintes Rádiu Televizaun Timor-Leste, ita haree diresaun husi Rotunda Elemloi ba iha Ponte 3, no mós husi Ponte 3 atu mai iha Rotunda Elemloi, movimentasaun rodoviária la'o normál. Ita haree mós diresaun husi Rotunda Elemloi ba iha Timor Plaza, no mós husi Timor Plaza atu mai iha Rotunda Elemloi, movimentasaun rodoviária la'o normál. Ita haree mós diresaun husi Rotunda Elemloi ba iha Aimutin, no mós husi Aimutin nian atu mai iha Rotunda Elemloi, movimentasaun rodoviária la'o normál. Ita haree mós diresaun husi Rotunda Elemloi ba iha Eskola Canossa, no mós husi Eskola Canossa atu mai iha Rotunda Elemloi, movimentasaun rodoviária ba transporte públiku no mós transporte privadu la'o normál. I daudaun ne'e mós ita haree iha Rotunda Elemloi, ita-nia polísia unidade tránzitu destaka hela iha Rotunda Elemloi, hodi kontrola movimentasaun rodoviária, inklui mós ema la'o ain. Di'ak, tuirmai ita hakat ba área Eskola São Miguel. Di'ak maluk telespetadores no ouvintes Rádiu Televizaun Timor-Leste, ita haree diresaun husi Eskola São Miguel ba iha Terminál Tasi Tolu, no mós husi Terminál Tasi Tolu atu mai iha Eskola São Miguel, movimentasaun rodoviária la'o normál. Ita haree mós diresaun husi Eskola São Miguel ba iha Rotunda Nicolau Lobato, no mós husi Rotunda Nicolau Lobato atu mai iha Eskola São Miguel, movimentasaun rodoviária ba transporte públiku no mós transporte privadu la'o normál. Di'ak maluk telespetadores no ouvintes Rádiu Televizaun Timor-Leste, ida-ne'e mak movimentasaun rodoviária iha dadeer-saan ida-ne'e iha kapitál Dili. Ikusliu ami mós hakarak fó hanoin nafatin ba motorista sira ne'ebé mak kondús motór karreta, wainhira halo viajen husi munisípiu ida ba munisípiu seluk, tenke halai ho velosidade normál, hodi nune'e prevene husi asidente tráfiku. Inklui mós ba motorista, inklui mós, ema hakarak hatete de'it katak, inklui mós ba pasajeiru sira ne'ebé mak iha transporte públiku no mós transporte, tenke uza máskara hotu, hodi nune'e prevene an husi moras. Di'ak maluk telespetadores no ouvintes Rádiu Televizaun Timor-Leste, ida-ne'e mak informasaun badak hato'o husi ha'u, ajente Nelson Alves, iha Sentru Operasaun Nasionál Kuartél Jerál Caicoli, Dili. Ha'u fila hikas ba belun Pepe ho Nidia iha estúdiu Mini Muzeu. Oke, di'ak, obrigadu ba belun Nelson Alves, ajente polísia nian ne'ebé mak ohin hato'o ona situasaun rodoviáriu ne'ebé mak akontese iha kapitál Dili. Ita haree katak movimentu la'o normál, La'o normál, Maibé ohin iha tensaun ruma ne'ebé maka ohin ita-nia ajente dehan katak nafatin karik sira ne'ebé mak uza transporte públiku no privadu. Keta haluha uza masker. Ya. Nafatin uza masker, kada uza, wainhira uza motór ka kareta, tenke iha masker, no mós, dokumentus mós tenke kompletu, hand sanitizer mós tenke uza. Depois karik sira ne'ebé transporte hanesan bemo sira mós labele tulan ema liu na'in 10. Atu nune'e ita bele tuir regras ne'ebé maka Ministériu de Saúde fó sai ba ita hotu, atu bele kura moras COVID-19 iha ita-nia rai doben Timor-Leste. Hanesan mós ita iha estúdiu mini ne'e mós, ita-nia ema mós la liu husi 10 pessoas, ne'e ka lae? Sin, ita na'in-rua, sira na'in-tolu loos ona. Sira na'in-tolu kameramen, ho switcherman ida loos ona. Ho team makeup sira mai hotu, sira fila ona, loos ona. Sira fila tiha ona, entaun signifika ita ne'e na'in-hitu, maksimal na'in-hitu ida-ne'e ne'ebé. Nafatin ita mós fó atensaun ba ita-nia ouvintes no mós telespetadores sira, atu kuidadu nafatin ita-boot sira-nia an, tanba saúde iha ita-nia liman. Se wainhira ita mak prevene ita-nia an husi moras hotu-hotu, entaun saúde sei nafatin di'ak. Loos. Maibé ohin loron belun Nidia, ita mós tenke hasai ita-nia belun sira ne'ebé akompaña husi live streaming, RTTL nian Facebook, no mós YouTube. Hanesan ne'e, 63 ne'ebé agora akompaña hela Kafé Dadeer husi live streaming Facebook ninian. Jackson Soares dehan, dadeer di'ak ba maun Pepe ho mana Nidia, salam husi Suédia. Wow, bondia, dadeer di'ak mós ba maun iha Suédia. Oke, no mós Jorge Dias Soares, dadeer di'ak mós RTTL, ya. Entaun ba na'in-hira ne'ebé mak akompaña ne'e, orsida ami sei konversa iha segmentu ida ho bainaka. Sin. Ne'ebé ami ko'alia mós la sees husi juventude sira. Loos. Ne'ebé juventude ida mós sei mai prenxe iha ne'e, atu konversa ka dada lia iha programa Kafé Dadeer. Karik ita-boot sira interesante atu soe komentáriu ruma mai iha juventude ne'ebé mak sei mai dada lia iha programa Kafé Dadeer, kona-ba tema ne'ebé mak ita-boot sira sei hatene orsida sei tuirmai. Ya. Tanba ne'e ami sei fila hikas, fila fali mai iha programa Kafé Dadeer, depois de ida-ne'e. Oke, di'ak, sei nafatin iha programa Kafé Dadeer, ne'ebé mak segmentu dahuluk ohin ita ultrapasa tiha ona. I agora tama ba segmentu ida ne'ebé mak ouvintes, telespetadores mós sira ne'ebé mak akompaña liuhusi live streaming, kuriozidade ona, Pepe. Hakarak hatene bainaka sé mak ita sei konversa ba loron ohin. Loos kedas. Mais ou menos agaza ka agazu, eh? La hatene loos. Se agazu entaun hama di'ak, namanya kan single. Oke, nusá hatene aprezenta loos dadeer ne'e. Buat agazu mamai mak di'ak, agazu kan ita-boot mak atrapalla ne'e. Oke. Ne'ebé sira-nia sei mai ko'alia kona-ba hakbiit talentu foin-sa'e. Ya. Hakbiit talentu foin-sa'e, ne'e quer dizer que ko'alia kona-ba foin-sa'e sira ninian. Foin-sa'e sira-nia talentu, foin-sa'e sira-nia kriatividade, foin-sa'e sira ne'ebé mak bele inspira fila fali foin-sa'e sira seluk. Oke, tanba ne'e ita aprezenta de'it bainaka ba ohin loron ninian maka David Souza Ramalho, nu'udar koordenadór RAEOA-PEN Community Service husi Likisá. Halo, bondia, maun. Bondia, maun David. Maun David, mais ou menos husi Likisá mak ronda mai Dili ka, antes ne'e iha Dili tiha ona? Husi Likisá mak mai Dili. Ah, sai husi ne'ebá tuku hira? Sai husi ne'ebá tuku 7. Tuku 7. Entaun, ronda ne'ebá 30 minutos. Sin. Ya. Engarrafamentu iha ka lae iha ne'ebá? Ka dalan fuik loos karik? Ka iha ne'ebá iha dalan, movimentu. Ita-nia maluk PNTL sira haruka dehan tenke uza masker, dalan-dalan hasoru la uza masker hanesan. Ka lae, mai ema sira jaga ida. Polísia sira haree. Ita-nia maun PNTL sira haree. Balu ne'ebé mak kontra regras ne'ebé mak iha, sira fó hatene para labele akontese tan. Ya. Oh, oke. RAEOA-PEN Community Service husi Likisá. Husi Likisá. Ne'ebé maluk sira ne'ebé husi Likisá akompaña hamutuk ho maun David Souza Ramalho. Bolu, biasa bolu David de'it ka? David Souza. Oh. Ha'u sira bolu fali ha'u David Beckham. Ha'u Victoria Beckham. Nidia Beckham. Nusá hatene. Oke, loos ona maun David, ita ko'alia kona-ba RAEOA-PEN Community Service Likisá. Bele haktuir took, tau naran ida-ne'e. Husi saida mak RAEOA-PEN Community? Ita ko'alia kona-ba RAEOA-PEN Community Service. Inisialmente hahú husi Community Service. Community Service hanesan baze ida ne'ebé maka bele loke no mós fó oferese oportunidade RAEOA-PEN ne'e hodi tama. Entaun, Community Service hanesan grupu ida, voluntariamente ida ne'ebé maka hamriik ho ninia objetivu atu halibur maluk juventude sira ne'ebé maka iha talentu, iha mós hanoin di'ak para atu bele fó hanoin mós ba ita maluk joven sira seluk. I depois de ida-ne'e, hetan mós oportunidade hanesan loke ba formasaun juventude sira liuliu ba iha oinsá bele hakbiit talentu foin-sa'e. Ne'e maka mai husi RAEOA-PEN Timor-Leste. RAEOA-PEN ne'e hanesan organizasaun umanitáriu voluntáriu ida ne'ebé maka servisu gratuitamente mai husi organizasaun mundiál ida husi Austrália, ne'ebé maka hamahan an iha Rotary nia okos. Mais ou menus ezisténsia husi RAEOA-PEN ne'e rasik harii iha sá tinan community ne'e? RAEOA-PEN ezisténsia iha Timor iha 2013. 2013, oh, oke. Iha vizaun? Ninia vizaun maka haree ba juventude sira-ninia, oinsá para bele promove sira-ninia kapasidade ne'ebé mak iha. Oke. Atividades prinsipál husi rai ida-ne'e rasik mak saida de'it? Atividade prinsipál husi RAEOA-PEN ne'e maka fó formasaun, konvida mós oradór importante sira atu nune'e bele halo mós reflesaun ba ita-nia maluk juventude sira, para bele iha konsiénsia atu nune'e bele kontribui ba iha prosesu dezenvolvimentu nian. I prinsipál ida tan maka ko'alia kona-ba atividade, ita halo atividade community service. Community. Ajuda komunidade. I dala barak atividade ki'ikoan ne'ebé ita halo liuhusi limpeza jerál, ita servisu hamutuk ho xefe de suku sira iha área ne'ebé maka iha izoladu, iha área balun ne'ebé maka iha fatin públiku ruma, dala ruma ita servisu hamutuk ho komunidade hala'o limpeza. Ita mós halo asaun karitativa, ajuda ita-nia maluk kbiit-laek sira. Liuhusi ita-ninia esforsu ne'ebé maka ekipa sira prepara. Community service ou atividade sira ne'ebé mak ita-boot sira hala'o ne'e, ita-boot sira mai husi munisípiu Likisá, i konsentra mós iha munisípiu Likisá. Atividade sira-ne'e ita ne'e liu iha Likisá, ema bele dehan Likisá, iha vila. Vila ka iha ita-boot sira tun mós iha ba iha área-área sira-ne'ebé mak izoladu, área sira-ne'ebé mak labele atu asesu ba liu ne'ebá. Ya, sin. Atividades baibain ita halo iha vila, iha mós iha área rurál sira, iha dala ruma iha foho sira ne'ebé maka balu estrada seidauk iha, ahi seidauk iha, ita konsege to'o iha ne'ebá. Entaun, atividades prioridade ne'ebé mak ita ajuda ita-nia maluk sira iha komunidade maka dala ruma ita halo asaun, ita ajuda iha parte igreja nian. Por ezemplu, hanesan ita pinta kapela sira-ne'e, ho imajen sira ne'ebé mak iha kapela laran. I depois ita pinta mós tanke ne'ebé mak fó mensajen ba iha komunidade sira. Ezemplu, hanesan fase liman ho sabaun, kuda ai-oan, prevene atu nune'e rai labele halai. Ida-ne'e. Atividades ne'ebé mak ita halo tun tiha suku. Entaun, RAEOA-PEN ne'e, ita bele hateten katak foin-sa'e sira ne'ebé mak iha talentu, halibur malu iha RAEOA-PEN ne'e hodi kontribui ba buat sira ne'ebé mak hanesan komunidade sira presiza. Liuliu hanesan ohin maun dehan, igreja mós sira kontribui pinta ona. Ne'ebé Pepe mós dala ruma iha igreja kanta mós loos ka lae. Loos. Ne'ebé ita hanesan foin-sa'e ita fó mós kontribuisaun ba iha. Oke. Ne'e imi na'in hira mak ne'e envolve iha imi-nia grupu ne'e? Ita-boot hanesan koordenadór, depois estruturamente hanesan? Iha ne'ebá, ha'u hanesan koordenadór ba iha community service, inklui mós RAEOA-PEN Timor-Leste, ba iha Likisá nian. Iha ne'ebá iha ekipa ne'e rua. Community service ne'e, ne'e hanesan community ida ne'ebé maka bele kaer no akumula fila fali ba maluk RAEOA-PEN sira. Eziste maluk RAEOA-PEN sira ne'e maka sira ne'ebé baibain partisipante ne'e liuhusi etapa tolu. Primeiru, liuhusi aplikasaun, segundu, entrevista, terseiru, sira foin bele sai ba membru RAEOA-PEN nian ne'e. Sei tuir formasaun durante loron tolu. Sira ne'e rasik rekursu ne'e hamutuk iha Likisá ba RAEOA-PEN sira 160 ona. Maibé, 160. 160. Juventude. Sin. 160 ne'e, maioria estudante. Maioria estudante. Maioria estudante, no barak mak agora kontinua ona iha universidade. Balu mak hetan ona servisu, balu mak sei kontribui nafatin iha be asaun voluntária nian ba iha komunidade sira. Iha community service ne'e rasik kompostu husi ema 50 pessoas. 50 pessoas ne'e rasik, maioria voluntariamente, husi komunidade, maluk balu, líder balu husi bairru, inklui mós iha ne'ebá, hodi halo atividade sira. Oke. Durante ne'e atividade saida de'it maka RAEOA-PEN Community Service Likisá halo ona, no implementa iha fatin ne'ebé de'it? Atividades ne'ebé mak RAEOA-PEN Community Service halo maka, primeiru ita hala'o semináriu ho tema ko'alia kona-ba juventude iha asaun voluntáriu. Sé mak fó semináriu? Ne'e iha tinan 2015. Ita hala'o ida-ne'e ho ita-nia lideransa komunitária munisipál sira, mak sai hanesan oradór ida. Oradór. Sin. Oh, oke. I depois de atividade ida-ne'e, ita komemora loron 20 de Maio, 30 de Agosto. Asaun ne'ebé mak ita halo, ekipa rua hatudu balu drama. Drama ida ne'ebé maka mai ho ninia konsisténsia ida fó oinsá bele inspira ita-nia joven maluk sira. Hodi hatene tuir katak situasaun iha pasadu ita-nia erói sira-nia luta ne'e, ita bele haree husi drama ne'e. Drama. Sin. Oke, ida-ne'e ohin atividade ne'ebé mak implementa tiha ona. Ita liga fila fali ba tópiku ohin nian hanesan hakbiit talentu foin-sa'e. Durante ne'e programa balun ita-boot sira foka ona ba asuntu ida-ne'e ka lae? Ligadu ba tema ida ohin. Baibain ita tun ba iha área terrenu, ita ajuda ba iha komunidade sira. Ita sempre fó hanoin ida ne'ebé mak prinsipál hanoin rua. Joven ita halibur malu sira, ita hatete katak hakbiit talentu foin-sa'e. Ne'e ita fó oportunidade ba sira. Ba sé de'it mak iha talentu iha kualkér, atu múzika, atu pintura, atu iha kanta, vokál ne'ebé mak di'ak, balu iha puisi, bele mai, ita halibur iha fatin ida-ne'e, ita bele haree karik eventu ruma ne'ebé maka prinsipál iha munisípiu, hanoin ita bele oferese mós, ita bá, ita bele hatudu mós iha ne'ebá. I depois ita promove lori fali alin sira ba iha kada eskola bázika, sin, eskola bázika, eskola sekundáriu, ita lori sira bá, sai hanesan ita halo koopera ho eskola. Ba estrakurrikulár ida hanesan sábadu ka sira hanesan ne'e, ita bá halo, ita halo jogu amizade, i depois ita kria mós formasaun simples ba estudante sira. Oke, entaun ita-boot sira halo servisu hamutuk ho parte edukasaun sira, autoridade lokál sira. Sin. Oinsá ho kritéria ema sira ne'ebé mak atu asesu ba iha RAEOA-PEN ne'e rasik? Ninia kritéria maka, ema ne'e la presiza atu ninia kapasidade iha maka'as. Kualkér sé de'it bele mai. Importante disiplinadu. Ida-ne'e maka mais valór liu. Tanba ne'e RAEOA-PEN kan voluntáriu. Sin. Voluntáriu. Betul, voluntáriu. Voluntáriu ba juventude hotu ne'ebé mak hakarak atu bele hamutuk ka join iha RAEOA-PEN rasik. Ya, sira ne'ebé mak iha talentu. Ita nafatin kontinua konversa kona-ba mais ou menus RAEOA-PEN durante ne'e hetan suporta ruma ka lae, no mós ita-boot sira-nia atividade durante ne'e agora ba oin hanusá, saida de'it mak ita-boot sira halo metin iha ne'ebá agora daudaun ne'e. Maibé ita nafatin kontinua. Ita sei pauza tiha lai minutu balun, hafoin ita kontinua de'it iha programa Kafé Dadeer. Oke, fila fali mai iha programa Kafé Dadeer, rádio ouvintes no mós telespetadores sira hotu, belun ida ita-nia maluk sira ne'ebé akompaña live streaming mós. Sin. Nafatin hamutuk ita akompaña. Azaun gau dehan koronavirus Timor-Leste la iha ida. Ne'e ka, la buat ida, depende ba ita-boot. Sin. Amba dehan dadeer di'ak mana Ni no belun Pepe. Dadeer di'ak. Orleans J dehan dadeer di'ak husi RTTL Korea do Sul. Dadeer di'ak RTTL husi Korea do Sul. Dadeer di'ak mós ba maun. Orleans. Rosso Kailor, Angelica dehan bondia RTTL mana Nidia no maun Pepe. Salam husi Den Haag, Olanda. Olanda, dadeer di'ak. Tino Correia Arcas, vamos maun David Souza Ramalho, hu isu lara iso. Hu isu lara iso dehan hanesan mana? Hu isu lara iso ne'e dehan fuan ida laran ida. Oke, fuan ida laran ida. Sin. Hanesan intro, fuan ida, laran ida. Ketak karik di'ak. Ketak. Laran ba ha'u iha. Oke, hanesan ohin ita ko'alia tiha ona, karik bele ita-boot sira-nia atividade durante ita-boot sira hala'o ne'e, hetan ona apoiu atensaun ruma, ka, sin, husi ita-nia parte, entidade ruma, governu ka NGO ruma. Durante ita halo atividades iha munisípiu Likisá rasik, atividades ne'ebé ita iha suporta, barak suporta i apoiu hanoin morál. I atividades karik ita kria hanesan formasaun sira-ne'e, seminár sira-ne'e, entaun ita husu apoiu ba autoridade sira. Balu kontribui, la kontribui permanente ba. Maibé tuir kbiit sira ne'ebé mak sira iha. Balu kontribui hanesan finanseiru uitoan ba iha atividade ne'e, depois remata, ita na'in esforsu rasik. I depois, iha atividade RAEOA-P ne'ebé mak ke durante ita halo fulan 3, ne'e apoiu diretamente husi donor mai husi Austrália. Ne'e sei apoiu ba iha camp durante loron 3 ne'e rasik. I depois de ida-ne'e, community service rasik maka sei akumula fila fali joven sira-ne'e. Mai ita halo asaun voluntáriu. Voluntáriu ne'e, ne'e ita na'in rasik esforsu, oinsá para bele hetan fundus, ne'e ita liuhusi sistema ida ita ko'alia kona BRO. BRO ne'e signifika ita buka rasik osan. Buka rasik osan, ita liuhusi maneira ne'ebé mak ita bele, ita uza ita-nia skill ne'e, atu nune'e bele hetan osan. Ita lori kreatividade ki'ikoan, ita halo promosaun ba atividade ne'ebé mak ita iha komunidade. Bele mós karik ita ajuda ba apoiu ba iha maluk vulneravel sira, ne'e ita halo kontribuisaun husi komunidade hotu. Ita esplika ba komunidade hotu katak osan ne'ebé mak ita-boot sira suporta mai, ita sei bá tulun ita-nia maluk sira hanesan ne'e, hanesan ne'e. Sin. Oke, entaun ne'e servisu hamutuk ho autoridade lokál, liu ho komunidade sira, hanesan fó kontribuisaun ba programa ou planu sira ne'ebé mak husi RAEOA-P rasik kria tiha ona. Entaun, iha ajuda ne'e mós ajuda husi komunidade mós. I oinsá ho joven sira, ka foin-sa'e sira ne'ebé mak inklina an iha RAEOA-P ne'e rasik, to'o ohin loron, sá benefísiu di'ak ona mak sira hetan i pelumenus sira bele lori ka, lori sai fila fali sira-nia skill ohin ne'e ne'e ba iha fatin-fatin sira ne'ebé mak sira hala'o ba. Husi períodu 2015 mai to'o 2020, ba alumni RAEOA-P sira no mós maluk community sira, sira-ninia progresu durante akomete atividade voluntária ne'e, ita bele sukat katak metade husi ida-ne'e, balu mak hetan ona fatin, por ezemplu, servisu, balu sai profesór, balu mós sai jornalista, i depois balu mós sai ema balu servisu iha munisípiu rasik iha administrasaun. Oh, oke. Balu mós maka kontinua hela estudu. I depois skill ne'ebé mak sira iha maka sira nafatin kontribui, dala ruma sira sai iha ba iha sira-nia bairru, sira sai ezemplár ba fali iha sira-nia maluk sira seluk. Sira hadait fila fali para dada fila fali alin sira mai para bele mai mós bele akompaña nafatin. Sira influénsia ho métodu ne'ebé mak sira bele. Tanba durante sira aprende, ami husi Likisá ne'e, ami bazeia ba ami ninia moto rasik. Hu ISO lara ISO ne'e, ami halo atividade liafuan ne'e importante tebes mai ami. Ami-nia lema ne'e, fuan ida sai laran. Hanesan ezemplu ba ami Likisá laran tama. I depois maka isin putu loron bremo. Ne'e dehan isin hamutuk lolon ne'e kompletu. Isin putu? Isin putu lolon bremo. Isin putu lolon bremo. Isin hamutuk lolon kompletu. Oh, isin hamutuk lolon kompletu. Sin. Durante ne'e ita-boot sira-nia atividade ne'e voluntáriu de'it. Sin. Ne'e hanesan joven sira barak ne'ebé mak tuir, mas barak ne'ebé mak ne'e karik mós hanoin rua-rua hela loos ka lae. Sin. Hanesan koordenadór saida mak motivasaun saida mak ita-boot atu enkoraja joven sira para atu bele envolve iha hu isu lara isu ida. Sin. Hanesan koordenadór, em primeiru, ha'u-nia observasaun. Karik, hanesan koordenadór kria karik programa ne'ebé maka di'ak oan ruma para bele sira dada sira Sin. ho espíritu voluntarismu ne'e. Ita husi maneira ida ne'ebé mak ita bele atrai ema ne'ebé maka hanoin rua-rua, por ezemplu, balu ladún komprende saida mak voluntáriu, balu ladún komprende saida mak ita servisu umanitáriu ne'e, ita bá dala ruma balu buka osan, balu hakarak dehan bá ne'e tenke fila karik, tenke fila ne'e tenke ho buat ruma ne'ebé maka sai. Loos. Entaun mekanizmu ne'ebé mak oinsá ita halo para ema ne'e ladún nia lalika ragu-ragu ba iha atividades ne'e maka. Primeiru ita tenke mai husi atrai ne'e husi maneira ne'ebé mak oioin. Ita tenke estuda ita ninia ema ne'e. Loos. Ema nia karakter ne'e oinsá. Ninia hakarak ne'e saida. Dalan ita atu influensia nia, ita tama tuir nian. I depois maka ita lori buat ida reflesaun ki'ikoan-ki'ikoan sira. Ita lori, bele lori la'o ba hasoru atividades ne'e, ita lori ba, ita fó oportunidade ba ema ne'e. Maski ita haree, por ezemplu, dala barak ema la nutee mós barak. Ema provokadór mós barak. Ema sira-ne'e rasik maka sai hanesan provokadór ba iha atividade ne'ebé mak ita halo. Entaun ita hakbesik an ba, ita fó oportunidade ba sira. Primeiru ita fó sira hanesan ema ne'ebé mak prioridade ba iha seguransa ba atividade ne'ebé ita halo. Ita fó fiar ba sira. Entaun sira dehan ami halo ida-ne'e, seguransa tomak iha ita-boot sira-nia liman. Ami fó fiar ba ita-boot sira hanesan ne'e, hanesan ne'e. Ita-boot sira servisu hamutuk ho polísia sira hanesan ne'e. Entaun sira komesa sente ona katak sira ne'e iha valór. Maske sira ema ne'ebé mak ita dehan dala ruma putus sekolah ne'e ita komprende de'it ona. Ne'e hanoin la hanesan ho ita ne'ebé maka hanoin kreativu. Entaun ita fó oportunidade husi ki'ikoan-ki'ikoan sira-ne'e, ita konvida sira mai partisipa mós atividade, ita tenke tane sira. Ai, liuhusi ida-ne'e mak ita influensia sira, mai atividade ne'e ita halo hanesan ne'e, hanesan ne'e. Entaun sira bele komprende di'ak liután. Oke, di'ak. Alende hanesan formasaun, ita-boot sira hala'o liu ba iha semináriu, sei hetan formasaun seluk ne'ebé mak bele mós dada ba ita-nia foin-sa'e sira mós bele mai partisipa mós ita-boot sira-nia, iha ita-boot sira-nia RAEOA ne'e. Formasaun seluk tan alende semináriu. Sin, formasaun seluk liuhusi semináriu maka ita kria formasaun, ita fó treinu drama ba estudante sira. Alende estudante sira, ita fó treinu drama, ita fó treinu oinsá halo poezia, balun mós bele ita fó oinsá bele toka. Bele toka. I depois, ita fó formasaun lideransa ba kada eskola sekundária sira. Ita fó formasaun lideransa, liga mós ho saúde nian. Saúde ita bá liu ba eskola báziku sira. Liga mós kona-ba, iha ne'ebá, sin, saúde, no mós lideransa ne'e mak prioridade liu. Entaun, liga ba formasaun ne'ebé mak hanesan halai liu ba iha edukasaun, arte, saúde, múzika, sin. No mós entretenimentu nian. Entretenimentu nian. Oke. Formasaun sira-ne'e, ema husi foin-sa'e sira husi RAEOA, ou ita-boot sira konvida fila fali ba parte sira seluk ne'ebé mak iha skill hanesan ohin ita-boot mensiona ne'e, oinsá? Ita-boot sira-nia ema rasik mak fó formasaun ka? Ita-nia rekursu rasik iha. Rekursu rasik iha. Rekursu rasik iha para hodi bele fó kapasitasaun, fó formasaun ba ita-nia maluk sira ne'ebé duni. Ita halo atividades, ita-nia ema preparadu ba iha ida-ne'e. Maibé dala barak tanba ema haree hela de'it ita sempre hatudu ida-ne'e. Entaun ita tenke buka fali maluk ne'ebé mak interesante liu fali husi. Maske kapasidade bele hanesan ka la hanesan, ita fó oportunidade ema seluk ruma mai para ita bele atrai fila fali ita-nia maluk partisipante sira-ne'e. Loos. Oke. Entaun, rekursu rasik iha mós, eh? Sin, rekursu. Oke. Wow. Furak, furak, furak loos RAEOA community, so ita-boot sira ko'alia, ita-boot sira atividade barak. Ita-boot rasik asume kargu nu'udar koordenadór ba iha RAEOA ne'e, sá tinan ka, hahú kedas husi inísiu mai ka, tanba iha 2015, não é? Sin. Yeah. Oke. 2015 ita estabelese community service, depois RAEOA mós komesa kedas. Ne'e ita-boot mós hakarak kedas husi ne'ebá mak mai ka, ita-boot foin mak asume iha tinan hira liubá ka, oinsá? Iha momentu ne'ebá ha'u membru, mai iha 2020 ha'u foin mak troka ita-nia membru. Oke. Iha 2020 ne'e sá programa ne'ebé mak ita-boot agora daudaun hanesan koordenadór halo? Kontinua nafatin programa hirak ne'e? Kontinua nafatin, oke. Kontinua programa anteriór, i programa foun ne'ebé mak ita halo, mak ita halo ajuda pinta hadi'a eskola. Oh, ajuda pinta hadi'a eskola. Ajuda hadi'a pinta eskola. Entaun, pinta, ajuda, agora imi mesak voluntáriu de'it. Entaun, pinta, materiál sira-ne'e oinsá? Hetan suporta ruma husi, ka husi eskola ne'e rasik mak oferese, depois ita-boot sira bá pinta ka oinsá, hanesan ohin ita-boot dehan. Materiál ne'ebé mak iha, ami liuhusi ami-nia kontribuisaun rasik, husi ekipa. Oh, oke, kontribuisaun, hanesan. Kontribuisaun husi komunidade ne'e. Husi komunidade, hanesan, husi ekipa. Iha ne'ebá kontribuisaun komunidade, apoiu morál. Oinsá ami tuur hamutuk hanoin katak ita bá ajuda eskola ida-ne'e tanba eskola ne'e husi antigu. Ami esforsu, ami tau, por ezemplu, hanesan balu 1 dolar, 2 dolar. Ami buat sira ami tau hamutuk, ami haree dehan bele para sukat ba iha kuantidade ida ne'ebé materiál ami presiza ne'e to'o ona sufisiente. Oke, ami hahú bá koordena, katak ami bele mai ajuda atividade halo hanesan ne'e. Iha ne'ebá mós RAEOA camp ami halo eskola refere. Entaun iha budget uitoan husi Austrália mai ne'e, sira dehan, depois de RAEOA camp ne'e, ita-nia donor sira dehan, depois de RAEOA camp, ita-boot sira bele ajuda fundus uitoan ne'e para bele apoiu hadi'a tiha eskola ne'e, karik buat ruma ne'ebé mak ladún di'ak. Ami dehan, di'ak, oke, voluntariamente ami prontu gasta ami-nia tempu, ami fó ami-nia tempu tomak para bele ajuda komunidade iha fatin eskola ne'e. Ne'e, ami dehan servisu umanitáriu ne'e hanesan ne'e. Oke. Ajuda sem reserva. Oke. Ita fó ita-nia tenaga ba mós, ne'e ka lae, rezultadu ne'e mak wainhira kuandu ema hotu agradese ba ita-nia, esforsu ba iha programa sira ne'ebé mak ita hakarak ajuda ba. Karik hanesan maun hanesan koordenadór rasik. Depois ita bele ohin dehan katak, ya, ita rona husi istória ne'ebé mak ita hateten katak ezisténsia husi RAEOA ne'e hahú iha 2013. Agora tama ona ba 2015, 2015. 2015 ita hahú Likisá. Tama iha Timor maka 2013. Ya, tama Timor 2000, agora 2021. Iha tan programa ou planu ruma foun ba iha 2021 ne'e ka lae? Sin. Iha tama, iha agora ita tama iha primeiru, eh? Sin. Tinan 2021 ne'e maka ita hahú ona husi ne'e ne'e, ita sei haree ba ita-nia estadu emerjénsia ida-ne'e. Loos. Oke. Tanba liga ho estadu emerjénsia ne'e mak ami atu husu katak, oinsá ita-boot kan halibur joven ne'ebé ke barak. Barak, loos. Iha Likisá. Oinsá ita-boot sira-nia atividade sira nafatin kontinua la'o? Joven barak iha uma, maibé ita-nia kreatividade, ita-nia ekipa rasik ne'ebé mak ita forma, nafatin kontinua iha fatin ne'ebé mak ita prepara. Iha ne'ebá materiál ne'ebé ita halo kreatividade, por ezemplu, hanesan uma ki'ikoan, souvenir sira-ne'e, ró ki'ikoan sira-ne'e. Oinsá ita halo tablet ne'ebé mak hanesan ita-nia maluk sira iha Arte Mores ou maun Gembel sira ne'ebá. Ita halo modelu ida-ne'e, atividade ne'e ita sempre hala'o hela de'it. Dala ruma semana ida ita halo dala rua, dala tolu. Sukat mós ita-nia tempu, tanba ita hotu-hotu voluntariamente. Oke. Koordenadór rasik mais ou menus ita-boot nia atividade mak ida-ne'e loroloron hala'o ida-ne'e ka iha tan atividade sira ne'ebé ita-boot hala'o ka agora sei eskola ka, agora oinsá? Status mais ou menus iha ona família ka, sei single, single hanesan ami ka oinsá ba? Tanba ita hanesan okupadu loos, oh, atividade. Sin. Loos, sin. Ita ne'ebá preokupasaun barak. Ita liga ba status, mais ou menus ita iha prosesu ida ne'ebé mak atu hahú daudaun. Atu hahú. Oke, atu hahú. Oke. Oke, depois. Ya. Atividade seluk tan la. Atividade ne'ebé mak ita iha, dala barak ita mós envolve hotu iha CBTL, oinsá halo atividades depois iha primeiros sokorros, ajuda primeiros sokorros, no mós atende emerjénsia, risku dezastre, iha ne'ebá ekipa hirak ne'e, kualkér ekipa ne'ebé mak iha munisípiu Likisá, ami halo kombinasaun. Kombinasi hamutuk. Karik atividade iha organizasaun ida ne'ebé presiza dehan ita-boot sira-nia ema bele mai servisu hamutuk ho ami voluntariamente, ita bá kuda ai-oan. Halo redusaun. Oke. Ne'e ami-nia ekipa dehan presiza na'in hira, ami-nia ema tun kompletu. Ya, ida-ne'e ita halo kombinasi para ita tun iha komunidade hotu-hotu, ita lori organizasaun ne'ebé mak diferente. Maibé ne'e ita-nia objetivu ne'e ida de'it. Entaun sai ezemplu ona, iha ne'ebá komunidade sira-nia oan sira, mas sira ne'ebé maka idade liu ona, labele ona para atu halo atividade ka fokus ba iha família. Entaun nia fó inspirasaun ba iha ninia oan sira, jerasaun sira, tuir ba maun sira hanesan ne'e, halo buat ne'ebé mak di'ak ba iha komunidade. Mas ha'u biasa bá Likisá la hetan ita-boot nia grupu ne'e. Ha'u hanesan ladún rona be. RAEOA ninia grupu ne'e iha ne'ebá dehan halo buat ruma ne'ebé mak momentu hanesan ne'ebá. Ne'e mak baibain ema dehan, pepatah dehan ne'e. Ko'alia uitoan de'it, asaun mak barak. Sira kan ne'e mak ha'u hakarak atu haree sira-nia asaun ne'e, ita la haree ne'e. Asaun ohin maun dehan ne'e pinta ona igreja, halo ona teatru. Entaun, ita-boot mak gosta bá be, buka de'it be. Sira kan pinta-pinta dehan ohin pinta hanesan pinta imajen ruma ne'ebé mak fó, saida, inspira, labele soe fo'er arbiru, sira halo gambar tiha ema ida, labele soe hanesan ne'e apa. Mas buat sira la hetan ida, sira pinta ne'ebé. Pinta iha fatin-fatin ne'ebé de'it. Alas. Ya, buat sira-ne'e dala barak ita halo tanba iha fatin ne'ebé mak rurál. Entaun susar ema atu to'o bá. Oh. Iha komunidade ne'ebá maka. Iha fatin, ha'u bá iha Likisá vila la hetan ita-boot sira. Entaun ita-boot sira-nia target ba iha atividade no programa ne'e fó liu, foka liu ba iha sira ne'ebé mak iha área rurais labele asesu ne'e mak ita-boot sira bá ajuda iha ne'ebá, eh? Ita halo balansu. Balansu. Iha públiku, iha sidade, iha mós área rurál. Ya, sala iha KVL, iha ne'ebá grupu ekipa ida uluk KVL, Klibur Voluntáriu Likisá ne'e, ita mós kombinasi hamutuk iha ne'ebá. La sala iha tinan kotuk liubá maun sira bá halo iha ne'ebá. Shooting iha ne'ebá, sin. Iha ne'ebá bá ami mós pinta hela iha ne'ebá, maun sira halo atividade iha ne'ebá. Maun sira mai hasee tan. Mai hasee ba ne'e lepe. Ne'e bele lembra. Ha'u mak bá shooting iha ne'ebá, loos, loos. Pois, ita-boot hatene, gosta putar maun, ne'e mak ha'u hakarak atu husu, sira para atu hatene di'ak liután, loos ka lae? Taksik sala, taksik sala, haree ba loos ne'e. Ema mak nakratin hela ne'e. Oke, iha ne'e, ita mós, ita maluk sira akompaña husi live stream RTTL ninian, nafatin ami ne'e dadeer di'ak, no stay safe ita-boot sira hanesan iha Facebook, no sira nafatin akompaña. Bondia RTTL husi Inglaterra. Bondia, kalan di'ak husi ita-boot sira. Kalan di'ak ba sira ne'ebé mak iha Inglaterra. Analda Fernando, bondia RTTL husi Brazil. Oke, loron di'ak ba ita-boot sira Brazil. Raden Mas, dadeer di'ak ba na'in-rua. Korea Runda dehan parabéns bro, hu isu lara isu. Lia moto, ne'e liafuan, ohin moto mak ne'e, maun. Moto ne'e husi munisípiu Likisá nian, hanesan ne'e, hu isu lara isu. Tanba Likisá, liafuan ne'ebé mak Likisá oan sira sei husik ba ita mak ne'e. Hu isu lara isu. Ohin ha'u ne'e ka, ha'u isu. Ha'u isu, ha'u gosta isu, isu. Ne'e hakarak ita-boot hakarak refere ba ita-boot nia an de'it. Oke. Tanba ne'e maun, ita nafatin ko'alia kona-ba ita-boot nia atividade RAEOA ninian rasik. Agora, ohin ita-boot dehan karik agora tempu pandemia COVID-19, karik ita-boot sira la hanoin atu halo formasaun ruma ka liga ba ho moras ne'ebé mak agora daudaun iha, para atu bele fó prevensaun di'ak liután, liuliu ba ita-nia maluk ka joven sira ka inan-aman sira ne'ebé iha rurál. Iha ka lae programa ruma ida-ne'e? Ita akompaña informasaun liuhusi WhatsApp, Facebook, ita-nia ekipa iha ne'ebá, ita fó hotu informasaun iha ne'ebá. Jadi ita husu mós informasaun ba ita-nia maluk sira katak iha tempu ne'ebé maka free, ita bele haree iha fatin ruma, iha oras ida hanesan ne'e, ita termina, ita hamutuk, ita fó hanoin ba malu. Inisiál husi tinan 2021 ne'e, saida mak ita atu halo, ita fó opiniaun para ita halo nia hanesan planu ba tinan ida nian ne'e ita halo kompletu. Oke. Planu ba tinan ida ne'e ita halo kompletu. Maibé tanba oras ida hanesan ne'e ami seidauk bele pasa informasaun ba malu, tanba balu sei iha, balu iha ba tiha Maliana, seidauk fila, balu iha Dili laran ne'e. Tanba ho movimentu sira ne'e maka sai hanesan preokupadu boot ba iha. Oke, di'ak. Ita-nia planu. Di'ak. Durante ezisténsia husi RAEOA ne'e rasik, ita sei la sees husi ema dehan obstákulus, dezafius, problema. Maibé ne'e, ida-ne'e la taka dalan ba ita-boot sira hanesan foin-sa'e para atu nafatin mantein, hodi nafatin kria ita-boot sira-nia abilidade liuliu. Durante ne'e saida dezafius di'ak mak ita-boot sira hasoru husi 2015 até 2021 ne'e? Dezafiu ne'ebé mak ami hasoru ne'e, mas ita sente katak se ema ne'ebé maka la iha fuan boot ba iha ninia atividade rasik, nia bele halai husik hela. Nia bele halai husik hela atividade ne'ebé mak iha. Tanba ita bá hasoru dala ruma ema balu komunidade nia oferese nia oan mai halo atividade hanesan ne'e. Dala ruma informasaun ne'ebé ita fó, ita bá hasoru inan-aman, ita dehan hanesan ne'e. Ami presiza ita-boot nia oan mai tuir atividade hanesan ne'e, oras hanesan ne'e fila. Oras ne'e remata atividade fila tiha ona, oan sira bá liu fali iha ne'ebé bá. Fila ba uma, ema inan-aman ho katana sira naran-naran hanesan ne'e, mai buka fali ita. Entaun ne'e dezafiu ida ne'ebé maka ameasa ba ita-nia vida. Oke. Entaun, primeiru ita sempre rona lia maka iha faze ida ita dehan kontribuisaun. Kontribuisaun ne'e baden. Lakleur iha grupu barak mak halo kontribuisaun. Husi igreja mós halo kontribuisaun ba komunidade, iha merkadu ne'e sira halo. Depois iha grupu juventude sira seluk, iha área sira seluk ne'e mós halo kontribuisaun. Iha família ruma, ema ruma sempre halo kontribuisaun. Entaun ita-nia programa voluntariamente bá, ita halo kontribuisaun, ema atu fó de'it kuarter ida, 10 sen ida, ita rona lia lubuk ida. Oh, loos. Ita rona lia lubuk ida. Entaun saida mak ita ko'alia ba sira, ita nonook de'it dehan, ami halo ida-ne'e, ami la'ós husu de'it dehan, husu ita-boot nia gaji fulan tomak ka, ne'e lae. 10 sen, 5 sen, se ita-boot iha tau. Se la, ita-boot la tau mós ami la obriga. Tanba ne'e ita ajuda ba ita-nia maluk sira. Problema ida tan mak ita halo atividade iha área rurál, dala barak ita hasoru problema ne'e iha klima. Ita halo atividade iha manas, udan, i depois iha transporte halai ba la di'ak. Entaun dala ruma ita-nia atividade ne'e, ita target hanesan loron hanesan ne'e, ba hotu loron hanesan ne'e. Entaun klima ne'e hahalok, bele to'o tiha fulan ida ita iha ne'ebá de'it. Entaun problema ba ita mak oinsá ita konsumu. Loos. Ida mungkin ita tenke, ita bá mós ita tenke prepara rasik. Entaun komunidade mak fó tomak de'it mai. Rona lia nafatin, eh? Ita rona lia nafatin. Ita sai ne'ebá, ita rona lia mós barak. Loos. Fuan mak tenke boot de'it, eh? Ne'e só ita boot de'it. Pasiénsia ne'e mak importante. Pasiénsia mak importante. Loos, Pepe. Ita atu bá hala'o de'it kontribuisaun ida mós. Ita-nia Fuan ne'e mak tenke boot, ita-nia pasiénsia, ita-nia fiar ne'e mak dehan bá ne'e dehan, ita optimis katak dehan bá, ita sei hetan duni buat ruma husi ita-nia komunidade. Naran dehan ita-nia misaun, ita-nia programa, atividade ne'e klaru. Klaru ba ita-nia komunidade sira. Pasti sira mós sempre hakarak atu ajuda kan ba buat di'ak ne'ebé mak bele akumula mós ita hotu nia prezensa. Oke, ita-boot nu'udar koordenadór, ita-boot mandatu durante ne'e, mais ou menus agora karik pandemia COVID-19 iha, ita kala agora estadu emerjénsia iha fulan ida ne'e laran. Depois iha fulan ne'e oin ita-boot planeia hela buat ruma ne'ebé mak hakarak atu halo iha ona ka lae? Sin, iha ne'ebá ekipa preparadu planu ona sira atu bá ajuda fó formasaun iha eskola ida, bázika ida iha Maubara nian, Batuhou nian. Iha ne'ebá kondisaun eskola mós ladún di'ak. Entaun sira bá halo atividades, ao mesmo tempo observa mós ba iha kondisaun eskola refere. Karik depois de atividade formasaun hanesan baibain ita halo múzika, ita fó oportunidade ba estudante sira bele espresa sira-nia talentu ne'ebé mak iha. Ita haree balu ne'ebé mak di'ak, ita fó oportunidade ba sira bele bá hatudu fali iha eskola sira seluk. Sai ezemplu ba sira seluk. Entaun ita halo komparativu ida-ne'e atrai mós balu seluk. Bom, ha'u mós bele atu halo ida-ne'e. Oke, ne'e oportunidade. Depois de ida-ne'e sira, ita ekipa balu sei kria mós fatin lixu ba iha ne'ebá. Tanba iha ne'ebá ita estuda área ne'ebá barak, leker lixu ne'e la tuir ninia kritéria ne'ebé mak iha. Oke, ida-ne'e planu hela, eh? Planu ba iha, espera katak estadu emerjénsia ne'e bele remata para programa atividade sira ne'ebé mak ita-boot sira planeia hela ne'e bele realiza iha tinan ne'e. Oke, interesante loos ami-nia konversa ho maun Ichuan ida-ne'e, maibé tanba tempu, ami fó oportunidade ba ita-boot minutu ida atu husik hela mensajen ba ita-nia foin-sa'e sira, liuliu iha komunidade Likisá, ba alin joven sira ne'ebé mak hakarak atu asesu oinsá, sira ne'ebé mak iha talentu maibé labele atu, la iha oportunidade oinsá mak ita-boot bele konvida sira mós. Ha'u-nia mensajen ba ha'u-nia maluk, juventude maluk sira iha Timor laran, inklui espesialmente ba ha'u-nia munisípiu rasik Likisá. I bainhira atu sai inspiradór ba ema seluk ne'ebé mak di'ak, atu sai ema ne'ebé matadalan di'ak, dalan primeiru maka loron ida halo netik buat di'ak ida. Loron ida halo netik buat di'ak ida, beibeik ba beibeik, ema haree katak di'ak, ita-boot nafatin sai ezemplu ba ema seluk. Mak ne'e de'it. Loron ida halo buat di'ak. Loron ida halo netik buat di'ak ida ba, buat tenke ruma ba. Hanesan ne'e, loos duni. Depois ema dehan moris ho istória, mate mós. Ne'ebé. Mak ne'e kedas. Mak ne'e kedas. Ne'ebé tenke husik hela istória ba buat di'ak ne'ebé mak ita iha. Ita mate be, ema konta netik ba. Ema bele dehan pepe rego mak be. Pepe rego de'it be, maibé ema bele konta netik pepe rego ne'e uluk ho sá mak hatene. Sá hatene. Ha'u rasik de'it. Hanesan Likisá ne'e moto kada hu isu, lara isu. Ele mak ne'e. Oke, obrigadu barak ba ita-boot nia tempu, husi grupu ne'ebé mak RAEOA-PEN. RAEOA-PEN ninian. Ita-nia maluk sira ne'ebé ami hasai husi live streaming mós, tanba tempu ami tenke hadara an. Rodrigo dehan bondia, Café Dadeer husi bairru Beto Rosário, boa, Amando Santos, boa belun, hu isu lara isu. Guilhermino da Cruz Santos, bondia, Café Dadeer, bom trabalho ba imi, um abraço husi Cabo Verde. Oke. Oke, tanba ne'e maluk sira hotu nafatin, ami apela ba ita-boot sira hotu stay safe iha uma nafatin, mantein nafatin ita-boot sira saúde, rona nafatin mensajen sira ne'ebé mak husi Ministériu Saúde ba ita hotu katak tenke iha uma de'it, fase liman beibeik, uza máskara, no seluk-seluk tan. Mak ne'e ikus programa Café Dadeer, ita sei hasoru malu fali iha loron aban, ha'u Pepe Rego. I ha'u Nidia Fátima, hamutuk ho ekipa ne'ebé servisu programa Café Dadeer, haseja. Ita sei hasoru malu fali iha loron aban, bom trabalho ba ita hotu. Stay safe.